Hello, Tita. Hello, hi. Hello, guys. Welcome back with another video. Tuni khoa hi, jan hi nini lang chu ache tan, Lamka langa pat ahi, Kangpokpi ahi, loi teni villa kache ahin, neo lai childhood best friend kahi uvin, keiho thum hi akikhen thei lou. Meitei gal a chu kum 3 lang hi kakimu lou ahitan. Tunia hi, Pathen in damna eipeh uva, ji vang kanei gam tauvin, tila banga chu ani tapon kikhelna neo cha cha ahitan, kum cha nungjui in, ji le cha jong chu akinei tan. Akinei so so tan. Akinei so so tan. Loipa hi, aloipa hi le sir khat kai lai in, ajet lang pa le sir ni hi in, avei lang pa hi sir thum kai tai. Ama hi loipa hi Momoi ahin, ama loi teni hi phungse solo a Kipgen ho ahin. Ama Kaubel ho ahin. Ama hi kum le lha che dungjui in aji le cha ama hin, bai, na sum mu dan, na sum hol dan, neo khat ka. Ngai te hi, sum chu alhom apai chung bai lou hen, akham kham a chu, ji pasal kihi in, numei chu kipui mong hi in. Numei chu aji man khum ding hi in, ale aloi hol kit ding hi in, cha chu thu thu anun lou hi. Pasal khat hi le, nei nei lou thu chom ma tai. Bol chop ding hi, bol chun bol mo ding poi. Ahivang chu akikhai hi a chu deu lou ta, bol ngai hi na. A chu, akham kham a chun, kichapang hi nang pe ding le chun, keiho ka bol lou chun, bol kha ing jong leu, ti hi athum chan na kahi ti tan, sir thum ka mai mai tan. Aban chu bai, nang bol kit no. Thingbung a hin, tu dinmun a hin, dukan neo khat ka bol in, asa neo khat ka tan in, nga khat ka tan hi, tuni hi, dukan nung chu hon ti in, ahivang ka loi ka gol to, kum 3 jou a, after 3 bags a kong ti to le, pan lou a, ti ga, va lou chu, anom hi in. Ka le chu, pat ka la bu mong mong hi, aban pas ko ban, pan kit ho ban. Ini ngai lha tauvin, loipa Momoi ahin, ama ka jet langa hi le, ka loipa Khupneo, Khupminthang Kipgen ahin, ama hi, tua hi ama hin nao ni anei tan, cha ni anei tai Pathen pehna, gou cha ni anei tan, ani a numei ahin, chutah le ama hi tu tadi a hi, tohna ti le, mistri, pro mistri ahitai, insah langa hi na. Chu hin tin, loipa hi ahile, dukan bol to, ipi ham business langa hi na ama hi na. Kipa um in, hitia chu, ipi ham mi banga, china thipna sang tah tah kinei lou vang uvin. Ani khotha a kihol tho kahi lou jeh uvin jong Pathen ka thangvah uve. Na, ilam na bai. Kham kham in na. Atu dinmun chun keiho golcha chu kahi jeng uva un, neo a pat a hung tuah tuah peh kahi uvin. Ji cha ho kanei soh kei tau hin, ji cha kanei soh kei tauvin. Adinmun a chu ikhat na le chun, kei hi ka gol lou ahi, aji dei masapen kahi in, tuna Pathen lungset in, pin song kanei in. Ahivang sel thum kanei tan. Aban na ka jet langa Sangkhol Kangkia ka golpa hi le, amanun cha numei ni nei tan. Ahivang, agei pen pa na anei pen pa hi, ama hi, mi pahing mong mong hita e. Keini hi, amasa teni ka yon ning vang a hi, achal ha ka dei hon lou lai hi jeh chun, ijat na cha li ngai nei le pasal tai lou tu pai um lou hi jeh chun, keini hi, amasa ka yon ning, ka kima lou le ning vang a chun, keini hi ka ding hon hi lai e. Ka golpa u, alai pa bou ding jet lai e. Ai pahing mong ti mong chu hitai ka golpa u hi, alai pa hi. Amani jong lungneo angai poi, Pathen in ahin pe thotho hon ding ahi na. Mo amasa nukha um e ti thu ahin. Chuchu hin tin, tah le tua hi ka umnau hi Kangpokpi hoilai mun ham bai. Kangpokpi to, Changoubung. Kangpokpi to Changoubung kikah hin hung doh hon tu. Tunia hin um thei jeng in lunghel jong aum in. Memories tampi phat chesa kum te after 10, 15 years back, memory tampi kanei hin. Enjoy le, enjoy jong le, hiche video hi akichaina lang ham ahilou le, abul langa ham, abul han lai ho, lim ho jong kanei uvin, hiche ho jong chu kahin koi ding u. Mi a ding imacha hi, hi jong le, keiho dinga tuni kakisukhom u hi. A value sum le pai a na. Choh ding hile kichoh jou lou ding ahi, damtheina jong ngai in, tah le kei hi la sao ta. Gal le tol a hi jong le, ipi ham, kingailutna jal a chu. Kingailutna jal a chu, gam hichan a hi kihung ahi, tun jong hi gamsung u din. Naga gal hi nei kihuvin, Meitei gal kichai nailou. Vangset um tah ahi in, hiche jal a jong hi, chenna genna ho jong hi kikhel gam ahi ta. neo lai a hung, neo a pat a hung kisei let pi hin loi teni hi, hivangin gal le tol jal in mun chom chom in akipel khang tai, hijongle Pathen in damna eipeh uva tunia hi thahbeh a reunion ti ding ham kakithah suhtuh thei jal in jong Pathen kathangvah in, hiche hi vetnom content vang chu imacha um behseh ponte hijongle keiho thum gol cha a dinga vang hi video manlu pen hitante.